Gach bliain bíonn scoláirí as éireann agus níos faide agéin ag freastal ar Choláiste Linn I món Inbhir chundí go Chonaill le fios a chur ar a gcuid Gaeilge agus le sult a bhaint as an crack Gaeltachta. Thug nuacht fis a cethar cuirt ar ceann na chúrsaí a tuair siúlán a lethar na huire. Tá chúrsa ag go fíorhhaim léana. Tá seascas a sé scoláir agaí agus tá an codjas mó acu ón deisceart a daine an tá ó bhaile clia ó bhanachan tá daine ó hiarón agus ardhacha Chomáid agus uvalí. So tá a lán scoláirí an ó áitina éagsile agus tá siad a cur go mór leis an chúrsa. Siad am gohfuil dul chun cin go mór le feiceáil sna páistí. Tá cod acu a tháinig an seo agus lífacht na Gaeilge acu agus cod eile a tháinig an seo agus bhí siad ceann mór an Gaeilge agus siad am gohfuil gach duine ag bunt tarbha agus taisnú as an chúrsa agus go raibh siad a bhaile le níos mó Gaeilge agus sin an aim ag deireadh an lé. Ar an Choláiste bhíonn muid deanú sport isce, bhíonn muid ag tonmarcaíocht hís ar an céin sin, bhíonn muid deanú curthaireacht fásta. Tí muid sin bíonn sport an gatrónas bíonn Foireann ag acu Foireann chur an dúnta agus bhain sé an solta sin bíonn péalar siúil han sin, bíonn cisfeil an seo, éitfeil an sin, leadóg tablas tí sa Choláiste agus an sin sna rangan ar maidin fómíonn siad a lán rudaí. Tá ceannaí an a tháinig ó New Jersey, America, agus tá cethar acu an, agus tá siad ag buint sin air sin solta as an chúrsa, agus ag cur go mór le rudaí sa Choláiste agus is mai an rud go bhfuil an Gaeltachta an scoláirí a thabhairt ó Mheiriceá go dtí bun in Inbhir agus tá siúlagan go mé níos mó sa tócaí ó seáráid. Is Misha Michaela. Céhosa? Is Mr. Rosie. Is bí gáil an seo go maidin? Tá mé sé blenid dé hís díis. Agus Rosie cinis? Tá mé seach me bliana jeag díis. Agus cad bhfuil tú ar a chonaí? Tá mé Mahoney, New Jersey. Agus Rosie? Tá mé Mahoney, New Jersey. New Jersey. Tí mar taisibh? Go má. Agus mus bhíh bunt sult as an chúrsa? Tá. Tá? Is Misha Allison. Is Misha Lauren. Agus cinis thu? Tá mé cuaig bliana jeag díis. Tá mé sé dúig bliana díis. Tá mé Mahoney, New Jersey. Tá mé Mahoney, New Jersey. Mai leat Choláiste Bhun in Inbhir? Is mai an bud an Inbhir mar tá sé go mai. Tá mé ag buint soltas. Is me sé Padar McGinneala. Tá mé mín laban na cruntí dún na ná. Bhuair mé an tá mé seo mar bhuair mé scoláireacht ón scóil Coláiste Bhun an litir ceann agus tá mé gháin an soltas an chúrsa. Tá mé fannacht teas anra. Tá sean tá na buachaí an mai agus le cainní freisin. Seo an tríomhlíonn dú bheith ag teacht an seo agus tagan mar egan tú an áit scealan dá agus bhíonn na scoláirí ar ógas fólam Gaeilge. Tá mis an seo an Gaeilge spreagú an tú agus bíonn ancraic leis an iireann agus bíonn caidrú sin idir an iireann agus na páistí agus áit an scoiad an.